Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Kayatkon ti makimisa, Mama. Diak masango. Ni Papa idi, kanayon. Apay aya a basta agsaoka? Papa, Papa ti kanayon nga ibagbagam, Monrey. Ha? Natayen ni Papam. Sabali ti prinsipio daydi Papam. Sabali met kaniak. Naawatam? Mama, kuna ni Papa idi, masapul a saantayo a liwayan ti makimisa. Masapul kano nga ikkantayo ni Lord iti aldawna. Ta isu kano a naiparsuatayo tapno agdayawtayo iti Apo. Ay na, Monrey, para laeng kadagiti managbasol dayta. Ha? Ha! No siak a nahustoan ti aramidko, saanen a masapul a makimisaak. Ammom ania, isu a mapmapan dagiti managbasol iti simbaan, ta mapanda agkiddaw iti pammakawan ti Dios. Kuna ni Papa idi, agbasbasakami iti Biblia. Awan kano ti perpekto a tao. Amintayo ket managbasol. Ay! Dinak man isuro. Nalalaingka ket ngem siakon. Mama? Basta siak, awan ti madi nga aramidko. Isu a saan a masapul nga innak makimismisa dita. Ha! Awan ti rumbeng nga ikiddawak iti pammakawan. No kunayo a perpektokayo, saan kaniak, Mama. Saanak a perpekto, Mama. Isu a palubosandak koma ngarud a mapan makimisa, a. Ah, sinalbagka, Monrey. Nagadu nga ibagbagam. Inka ketdi sukatan ta badom. Awan ti rummuar no kunak, awan. Maysa laeng ti sao. Angeli, iha, napanan daydiay nga ay nawaw? Ha? Asino nga ay nawaw, Mami? Asino pay koma? Ni Lakay Malyong a. Itay pay la sapsapulek ngem diak makita. Adda kano iti siledna. Kasta ti imbaga ni Nana Panyang. Ania? Apay nga agpuppupok iti siledna? Ket tiempo ti trabaho ita? Nasakit kano ti tumengna, Mami. Saan a makapagna. Ha! Agpampambar man ngatan ti sinalbag a lakay. Nasobraanna kano ti nagsida iti maikontra iti rayumana. Ania? Kasta aya? Mami? Gunggonana! Ha? Panyang, pudno kadi a nasakit ti saka ni Malyong? Ay, wen, madam. Adda iti siledmi, nakaidda, ta limteg ti sakana. Ah, kasta aya? O, sige. Asikasuem a naimbag, wen? Adtoy. Inkanto makitienda iti naimas nga ipasidam kenkuana. Ah, wen, madam. Ngem, ania ngay ti gatangek, ma'am? Gumatangka iti 2 kilo a para pinapaitan. Gumatangka iti bukel ti balatong, ken mangalaka iti baka, ta isu ti isagpawmo iti bukel. Ha? Ken damagem no kayat ni Malyong ti uminum iti arak, ta igatangam. Ay. Adtoy ti kuarta. Ala, rummuarkan, tapno makaawidka met la a dagus, ta kaasi met ni Malyong. Wen, madam. Masapul nga ipaayko ti kasapulan ni Maliong, ta agpapaay ket ngarud kaniak. Pakanek iti husto, nangruna ket masakit gayam. Tay agasna ngay, madam? Igatangak kadi? Agasna met laeng dagiti pinagatangko a sidaenna, Panyang. Dagita ti agasna. Isu a gatangem amin dagiti imbagak. Naawatam? Wen, madam. Adu pay ti labaak. Ngem, kabaelak daytoy a leppasen. Napigsaak met. Monrey! Nagbayagka met ditan? Dimo pay la nakagudua ti lablabaam? Gelgelgelek ngamin a naimbag dagiti puraw, Manang Angeli. Kastoy ngamin ti insuro da Tata Maliong ken Nana Panyang. Unaek dagiti puraw, ket gelgelek a nalaing. O, daytoy pay. Ha? Apay nga imbarsakmo iti rupak ti murengmo, Manang Angeli? Ha? Arsagidka met la unay, Monrey. Nasakit aya ket saan met. Ala, agawaam dita. Ha? Ne? Ala? Puro underwear met dagitoy intedna a labaak. Ne? Unay metten ni Manang Angeli. Pati dagitoy, ipalabana kaniak. Monrey, dika pay la nalpas dita? Gelgelgelek ngamin a naimbag, Mama, tapno nadalus. Darasem dita, a. Ket ne, aldawen. Kasano a mamagaan dagita no agpataypatayka met nga aglaba? Wen, Mama, partakakon. Darasem, ta adu pay ti aramidem. Orasanka nga aglaba, Monrey. No dika pay la malpas dita iti 30 minutos, ha, diak ammon ti aramidek kenka. Partakak pay ti aggelgel tapno malpasen a dagus. Adayta, inlasinkon ti sidaen ni Maliong. Inlutuak iti nateng a sidaenna. Ay, grabe met ni Madam Ariela. Ti kunana siguro, diak ammo a pasig amin a maikontra iti sakit ni Maliong dagiti pinagatangna a sidaen. Baket, Panyang? Ay. Nakalutoka kadi? Ay, dandanin, Rocco. Itay pay laeng nga aglutlutoka. Nagbayagka metten. Kua, mabiit daytoyen. Darasem, ta mabisinakon. Ken bilin ni Ma'am Ariela nga unaem kano a pakanen ni Lakay Maliong. Ikkam kano tay dakkel a mallukong iti sidaenna a pinapaitan ken bukel. Wen, Rocco. Nagpuntog nga aggungunay. Bakbaketan. Di pay la ngamin sukatan ni Madam iti ubing a babaonen. Nagsakit a talaga ti panagsasao dayta a driver. Baybay-ak man laeng. Agteppelak agingga't kabaelak. Maliong, mangankan. Inyegkon ti kanem ditoy siledta. Inlutuanka iti sabali a sidaem. Maliong. Ay, naimas ti turogna. Ay, kaasi met ni Maliong. Limteg ti maysa a sakana. Isu met la a saan a makapagnaa. Baybay-ak pay la a maturog. Manganto lattan apaman a makariing. Ay, panawak ditoyen. Ta amangan no sapulendak manen dagiti amok. Subliakto laengen no madamdama. No ti linutom a baket Panyang. Uray baketkan, ngem nalaingka met gayam nga agluto. Sige, sige. Mangantayo ketdin. Apay, ayan ni Samsamantong? Pinagdalusko idiay hardin. Ayabak kadi ni Monrey, madam? Saan. Manganto no malpas ti trabahona. Aggiddankayonton a mangan, Panyang. Ay, wen gayam, madam. Apay a diyo pay la pagawiden ni Lakay Malyong? No adda dakes a mapasamak kenkuana, dakayo ti agsungbat. Sa pay limteg ti sakana. Nakitak, madam. Kasano a pagawidek ket saan met a makapagna? Makapagna daydiay, madam. Sobra laeng ti kinapambaritisna. Wen, Mami, pagawidenyon. Total, adda met ni Nana Panyang a babaonan ditoy balay. Papanawenyo ketdin. Dikay madanagan. Saan met la a makatrabaho daydiayen no saan nga agimbag. No saan a makapagna, di bagkatemon, Mang Rocco, ta itulodmo idiay balayda. Saanak a makabagkat, Ma'am Angeli. Nasakit ti tianko. Ni Monrento laengen a ti mangbagkat ken ni Lakay Malyong. Mami, sukatanyo metten toy driver tayo, ta kanayon nga agsakit ti tianna. No adda dakes a mapasamak kenkuana, dakayo ti agsungbat. Ala, ituloytayo ketdin ti mangan. Adu la amin nga ibagbagayo. Agawidakon, Flora. Ha? Ni, dita pay la nangrugi a nagtrabaho. Intulodda ni Tatang idiay balay. Limteg manen ti sakana. Ania? Ala, kaasi met ngarud ni tatangmo a. Wen ngarud, innak agpakada ken ni boss. O sige ngarud, saan a bale. Mannakaawat ni boss. Nasingpet daydiay. Patiek a palubosannaka. Tatang? Ay, nakaturog manen. Husto met ketdi. Tapno makainana a naimbag. Saan a bale, ta napatumarko metten iti agasna. Dengngepekon ti limteg a sakana iti labakara. Makatulong daytoy ken ni Tatang. Kaasi met ti amak. Diosko, ikkam kadi iti naan-anay a pigsa ni Tatang tapno agbiag pay iti napaut. Agimbag koma ni Tatang, Diosko. Adda ita, nadengngepkon. Asikasuek pay ni Tatang. Bantayak agingga a maimbagan. Manipud natay ti inak, ni Tatang ti nangisandi iti pagrebbengan ti maysa nga ina. Nakasingsingpet nga ama. Very supportive unay kaniak nga anakna. Amin a ganuatko, adda latta iti likudak a mangbaybayabay kaniak. Patpatgek unay ti amak, Diosko. Isu nga ikkam kadi iti atiddog pay a panagbiag. Tapno masubalitak ti adu a rigrigatna kaniak. Nana Panyang, tulonganka nga agdalus ditoy silidko? Ay, saanen, siakon. Bassit la a punas daytoy, Monrey. Awan ni tatam a Malyong, isu a siak pay laeng ti agdalus ditoy silidmo. Ay wen, ni Tata Malyong ti agdaldalus ditoy. Agsakit ngamin ni tatam a Malyong, isu a siak pay la ti agdalus ditoy. Ni, ania daytoy nakaparabaw ditoy lamisaanmo, Monrey? Ania a certificate daytoy? Ay, inted ti school-mi idi dayta, Nana Panyang. Certificate of Appreciation dayta, gapu iti kanayonko a panagkanta idi idiay pagadalanmi. Ah! Ay na, naglaingka metten, Monrey. Ha? Saan met a, Nana. Basta adda ngamin event idiay school-mi, siak ti pagkankantaenda. Ay. Kailiwko ngaruden ti ag-school manen. Ngem, saan a kayat ni Mama. Apay kano ngay, Barok? Diak ammo a, Nana. Idi awanen ni Papa, pinagsardengnak metten nga ageskuela. Awan kano ti kuarta. Ania? Imbagak pay a kuartak ti aramatek nga ag-school. Ngem dina met latta kayat. Diak man ammo ken ni Mama. Diak maaw-awatan ti ugalina. No dadduma, nasingpet. No dadduma met, nauyong. Ala, Barok. Basta itultuloymo ti kinasingpetmo, wen? No ania ti makitkitam kada mamam ken ni manangmo nga Angeli, dimo tultuladen. Dika agtangtangsit, Monrey. Wen, Nana Panyang. Saan a nasayaat nga anak ti natangsit. Kasta ti kanayon nga ibagbaga daydi Papa kaniak. Laglagipek a kanayon dagidi bilin ni Papa kaniak, Nana Panyang. Saan kano a nasayaat a tangtangsitan ti nagannak. Wen, Monrey. Pudno unay dayta nga imbaga daydi papam. Ay, nagmayat a talaga ti agistambay ditoy hardin. Pasig amin a mula ti makita iti aglawlaw ditoy. Naimbag la ketdin, ta adda tugaw ken lamisaan ditoy a pagpalabasan iti oras. Innalak metten ti laptopko ditoy. Ma'am Angeli, umayak man makikatugaw kenka ditoy hardin. Innalak met ti kabarbaro a laptopko. Nagpintas ti laptopna. Tay nginginaen a brand. Hoy, Mang Rocco. Apay a pink ti kolor dayta kabarbaro a laptopmo? Kua ngamin, adda planok a pangtedan iti daytoy. Ha? Daanen dayta laptopmo, Ma'am Angeli. Apay a dika agpagatang ken ni Mamam iti baro? Panawannak man ditoy. Feeling close ka manen kaniak. Diak pagan-ano ti makisarita kenka. Driver ka laeng, ania? Kukuamon toy kabarbaro a laptopko, Ma'am Angeli. Ania? Oh, adtoy ma. Regalok ken... Maasianak ngamin kenka ta im-imutannaka ni Madam Ariela. Anaknaka, ngem im-imutannaka ketdin. Madi a ti kasdiay. Oh. Awatemon, Angeli. Rocco? Ni Madam. Oh, apay a kasta unay a butengmo a nakakita ken ni Mami? Kua. Rocco, ania dayta? Kua, Madam. Kayat kano a buloden ni Ma'am Angeli toy laptop. Ania? Hoy, ulbodka, Amang Rocco? Ania a buloden? Ket no sika ti mangmangted iti dayta a laptop kaniak? Ni saan, Madam. Ala, panawannakami ditoyen, Rocco. Wen, Madam. Ulbod dayta a driver, Mami. It-itedna daydiay a laptop kaniak. Ngem diak kayat nga awaten. Dimo kayat kunam? Ngem nakitak met a dandani inawatmo, Angeli. Ha? Saan met a, Mami. Ania a saan? Nakitak a mismo, Angeli! Apay ngarud a siak ti ungtanyo? Daydiay a Mang Rocco a. Kanayon ngamin nga agpapansin kaniak. Kasano? Ket kasta met ngamin ti isusuotmo a badom. Ha? Apay, Mami? Ania ti madi iti panagbadbadok? Naka-short pant ka a kanayon iti nakakitkiting. Saka pay la naka-blouse iti hanging. Ni, sigud met a kastoy ti isusuotko a, Mami. Ha! Naalas a kitaen. Ania? Ni, ita man pay a dillawendak, ket sigud met nga ap-apresiarenyo ti panagbadbadok dagiti nagwawasnay ken nagpupudaw a legs ko? Idi dayta. Sabali ti panawen itan. Laglagipem, Angeli. Adda lallaki a kabbalayta. Apay, dika mabuteng? Amangan no gundawayannaka ni Lakay Malyong. Ha? Isu a kitaem ti ibadbadom, Angeli. Mami! Monrey, rummuarta. Ha? Papananta, Manang Angeli? Kuyogennak. ta adda mapanko gatangen. Ania ti gatangem? Ag-shoppingak. Kuyogennak. Apay, dimo kayat ti agpasiar? Saanka a maboring ditoy mansion? Maboringak ngarud, manang. Kayatko ti agpasiar. O sige, inka agrubbuat ta agpasiarta. Inta idiay mall. Ay, sige, manang. Ngem ne, mangitugotka iti kuartam, ha? Amangan no adda met kayatmo a gatangen. Awan ti pangilibrek kenka. Ay, sige, manang. Mangitugotak iti kuartak. Panyang, napanan ni Ma'am Angeli? Rimmuar met, Rocco. Mapanda kano agpasiar kaduana ni Monre. Ania? Ni Monre? Apay a nagkuyogda? Ne. Nakaskasdaaw kadi dayta ket agkabsatda met, Rocco. Agbandingda met siguro nga agkabsat, a. Kua, masdaawak laeng. Kagurgura ni Ma'am Angeli ni Monre, ngem nagkuyogda manen. Gagangay iti agkabsat ti saan nga agkinnaawatan no dadduma, Rocco. Ngem ad-adu latta met a diay panagkapiada. Sige. Riingennak, inton nakalutokan. Bigbigat pay laeng ngem maturog manen. Ay, gapu ta pampanuynoyan ni Madam Ariela, dimmakkel metten ti ulo dayta a Rocco. Ni, sika met gayam, Flora. Sumrekka. Agyamanak, friend. Maboringak idiay balay. Isu nga umayak man makisarsarita kenka ditoy balayyo. Ala, agtugawka. Nangankan? Nalpasen. Sumrekka itan idiay bar. Saan kadi? Wen, Flora. Medyo okay metten ni Tatang. Apag-isu ngarud. Nai-file ko metten ti leave ko. Anusam pay laeng a, ta awanak a kaduam. Wen, naimbagto la no makaanakkan. Wen, Anaya. Ay, sapay koma ta normal ti panagpasngaykonto. Tapno makatrabahoak met la a dagus. Ket, asinonto ti mangaw-awir iti anakmo? Ni nanangko a. Nasayaat ngarud no kasta. O ket, kumusta met ni tatangmon? Makapagna kadin? Medyo okay laeng. Ipilitna ngarud ti agsublin iti trabahona, ngem diak palubosan. Wen a, masapul nga agpaimbag pay iti husto. Ta amangan no kumaro laeng ti rikriknaenna. Wen, Flora, kasta ti imbagak kenkuana. Nagadu ti ginatangmo a, Manang Angeli. Wen, Monrey, naumaak ngaminen kadagiti gamitko, isu a gumatangak iti baro. Naglakaka metten a maum-uma, Manang. Monrey, dika pumanpanaw dita pilata, ha? Adda la alaek biit. Sige, Manang. Mabiitak laeng. Kanayon a gumatang iti badona, sapatos, ken dadduma pay. Pati bagna, kanayon a baro. Maminsan wenno mamindua laeng nga usarenna, dinan kayat. Oh, daytoy, Monrey. Inayonmon dita basketta. Ken inyalaanka metten iti mediasmo. Dika met ngamin nagpili iti aruatem. Isu a daytan medias ti ilibrek kenka. Alla, saanen, Manang. Ala ketdin, ilibreka ngarud. Ne, sumarunotan nga agbayad, Manang. Ha? Yegmon ti pagbayadta. Sige, mabiit laeng ngarud, ha? Ha? Ala, ne, awan ti walletko. Ha? Naregregko. Ania? Monrey, naregregko ti walletko. Pakibayadan pay laeng, a. Please, bayadakto kenka. Promise. Ano, naregregko ti walletko. Sige. Bayadak ngarud, Manang Angeli. Ala, kasano atan ngay? Sapay nagdakkel a gatad ti karga ti walletko, Monrey. Naregregko ketdin. Ala, huston, Manang. Dika nagsangit. Sapay agmanmanehoka. Nagsakit ngamin ti nagamko. Nagrigrigatak daydiay idiay abroad. Paset ti urnongko daydiay a kuarta. Ngem napukaw. Awanen ti kuarta, Monrey. Ala, huston, manang. Naimbag la ketdin, ta adda intugotmo a kuartam. Kaykayatka, ading Monrey. No saanak la nga agmanmaneho, arakupenka nga agkan. Ha? Kaykayatnak manen, Manang Angeli? Ket wen met, ading. Kaykayatka met a sigud ket. Thank you, ha? Sana bale, ta bayadakto no adda kuartak. Thank you a talaga. You're welcome, Manang Angeli. Hoy, Monrey! Naggapuanyo ken ni Angeli, ha? Nag-shopping ni Manang Angeli. Kinuyogko. Apay, adda kuartana a pinag-shoppingna? Naregregna kano ti walletna. Isu a siak a ti nagbayad. Ania? Hoy, Monrey, inton maminsan, dika agpakalaing a mangilibre ken ni Ma'am Angeli, ha? Ha? Saanko met nga inlibre? Ta kunana a bayadannanto met laeng. Awan kuarta ni Ma'am Angeli. Ania koma ngay ti pagbayadna kenka? Ha? Basta no awisennaka manen a rummuar, dika mapmapan, ha? Nalawag ti imbagak! Wen, Mang Rocco! Ha? Adda awag ni Tatang. Naimas pay la ti turogna. Isu a siakon ti mangsungbat iti cellphone-na. Amangan no napateg nga awag dayta. Hello? Hello? Asino daytoy? Ayan ni Lakay Malyong? Ha? Ti anakna daytoy, madam. Kasaritak man ti amam? Nakaturog pay, madam. Ania? Ket naimbag kadi? Saan pay, madam. Sige. Ibagam ta agpaimbag pay iti husto. Uray saan pay a sumrek. Ibagam ta ikkak iti atiddog a bakasionna. Naawatam? Ha? Diak kayat ti adda an-annayenna nga agtrabaho ditoy balayko. Ibagam ta ikkak iti uray makatawen a bakasionna. Ha? Awanen. Ineddepnan iti bangir a linia. Ay, talaga gayam a nauyong ti amo ni Tatang. Nakadkadlaw a kagurana la unay ti amak. Apay a kasdiay? Ania ngata la unay ti gurguraenna iti amak? Adda ngata basol ni Tatang kenkuana? Agkankanta manen ni Monrey iti siledna. Nakalukat ti ridaw ti siledna. Isu a nalawag a makitak ditoy ni Monrey. Ay, dita lattan a ti mabalin a pagkantaanna. Ta paritanda met ngamin nga agmarangmang nga agkanta iti uray ania a paset ditoy mansion. Iti laeng piman siledna ti mabalin a pagkantaanna. No apay a kagura da Madam Ariela a denggen ti napintas a panagkantana. Ay, Nana Banyang! Ay, nakitanakon. Umayka ditoy siledko. Sumrekka. Ay, sige. Umayakon, baro. You say it best when you say nothing at all. Ay na, talaga a makapaayat a dengdenggen ti bosesmo, Monrey. Thank you, Nana Panyang. Ngem, asino ngay ti nakasursuruam nga aggitara, barok? Ini-enroll-nak idin ni Papa, Nana Panyang, ngem nangalak laeng iti basic. Idi kuan, binuybuyak laengen a iti internet dagiti chords-ko. Nalaka met a suroen, Nana Panyang. Kuna ni Papa, idi ubingak, no makakitaak kano iti gitara, sangsangitak kano. Ania? Wen, Nana Panyang. Isu nga inggatangannak iti ay-ayamko a gitara. Kasta gayam. Inur-urnongko dagiti ay-ayamko idi a gitara. Nagadu. Ngem idi nagapa da Mama ken Papa, imbelleng ketdin ni Mama dagidiay nga ay-ayamko. Apay, agap-apa aya da Mama ken Papam idi, barok? Wen a, kanayon a. Nasingpet ni Papak. Ni Mama ti mangap-apa ken ni Papa. Ngem no kua, agunget met a ni Papa. No kasta, pudno ti imbaga ni Malyong kaniak. No saan nga ikkan ni Papa iti kuarta ni Mama, apaennan. Ha? Ti kayat ni Mama, isu ti mangiggem iti kuarta ni Papa. Ngem saan met a kayat ni Papa, isu nga agapada. Ania? Ti kayat ngamin ni Mama. Anian! Ayanmo? Ay, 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 ayabannakon ni Mama. Sige, panawanka pay, Monre, ah. Sige, Nana Panyang. Aniat' ar-aramidem iti siled ni Monre, Panyang? Ay, kua. Imbes a dagiti trabahom ti asikasuem. Ay, sorry, madam. Nalpasko ngaminen dagiti trabahok. Ania a nalpas? Adu ti matrabaho ditoy mansion, Panyang. Mapanka idiay hardin, ta inka agsapul iti aramidem idiay. Wen, madam. Kunam lan a sinoka metten a makisinsinninged iti anakko? Apay, close kayo ken ni Monre? Ay, kua. Ha! Babaonenka laeng, ngem maki-closeness-ka ketdin iti anakko? Ha? Ha! Dagiti padam a mamirmiraot ti pakisinningedam. Saan a dakami nga amom, Panyang. Ay, pudno dagiti imbaga ni Malyong kaniak. Ay, ipakatna latta ti aginglis nga uray saan met nga um-umno. Mapampaneknekak itan dagiti imbagbaga ni Malyong kaniak. Kaano ngarud nga ikkanak iti kuartak, Mami? Ladingitek, Angeli. Ngem paset ti panangdisiplinak kenka daytoy. Diak kayat nga agbalinka a barayuboy. No kayatmo ti maaddaan iti kuarta, agtrabahoka. Nagbalbaliwkayo a talagan, Mami. Imutandakon. No kaano a mabukodanyon ti kuartayo, isu metten ti panagbalinyo nga imot. Kas iti kanayonko nga ibaga kenka, Angeli, narigat a sapulen ti kuarta itan. Ngem saanyo met a pagrigrigatan ti kuartayo, Mami. Dayta met la agaw-awat ti ar-aramidenyo. Basta no ania ti imbagak, agtungpalka. Awan met paggastusam, ta libre met ti kankanem ditoy mansion. Ha! Ania pay la ti sapulem? Monray, naggapuan daytoy a gitaram? Napintas a. Ginatang ni Papa dayta idiay abroad, Manang Angeli. Oh, napintas. Siguro, nangina daytoy. Wen a, isu ti kuna ni Papa. Nangina kano. Ngem, diak ammo a no sagmamano. Ah, kasta kadi? Ha? Apay nga umisemka, Manang Angeli? Monrey, kayatko man ti agsursuro nga aggitara. Ay, mabalin met nga isuroka, Manang Angeli. Ay, uray saanen. Siak lattan. Diak ngamin kayat nga adda mangisuro kaniak. Ania? Monrey, mabalin kadi a kukuak laengen daytoy? Remembrance kon kenka. Ha? Sige a, kakaasiak met. Awan pay gitarak. Kua. Please, Monrey. Ay, sige. Total, adu met ti gitarak. Kukuamon dayta, Manang Angeli. Ha? Ay na! Ay, talaga a nagsingpetka, Monrey. Saanka a naimot. Agyamanak, ha? Ay, you're welcome, Manang Angeli. O, sige. Alaek ngaruden daytoy, ha? Ta idiayen siledko ti paggitaraak. Ay, wen, Manang Angeli. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nana Panyang, ikabilmo man idiay kotse toy gitarak. Wen, Ma'am Angeli. O, adtoy. Sige, ma'am. Na, tay met gitara ni Monrey daytoy. Pangipanan ngata ni Ma'am Angeli? Nana Panyang? Ay, Monrey, di met gitaram daytoy? Ay, wen, Nana Panyang. Ngem, intedkon ken ni Manang Angeli. Dinawatna ngamin. Ania? Ngem, apay nga adda kenka dayta, Nana Panyang? Kua, binaonnak. Ipanko kano iti kotsena. Ha? Pangipananna ngata ngay? Nana Panyang! Ania pay la ti ar-aramidem dita ngay? Ay, wen, ma'am! Sige, ipankon daytoy, a, Monrey. Ay. Oh! Monrey? Apay a kasla masmasdaawka? Pangipanam iti gitara nga intedko kenka, Manang Angeli? Mapanak ag-concert. Ha? Ag-concert ka? Ket saanka met nga agkankanta, Manang Angeli? Ti kunam. Ngem dimo la ammo met a. Adda ilemlemmengko a golden voice ko. Diak la kayat nga ipangngeg ta amangan no madiskobreak. Ha? Ngem ita, kapilitan. Ta adda ngamin nangawis kaniak nga ag-concert, Monrey. Isu a, thank you iti impadawatmo a gitarak, ha? You're welcome, Manang Angeli. O, sige, mapanak ngaruden. O, agannadka ditoy balay. Ay, wen, Manang. Uray sika, agannadka met a. Thank you. I love you. O, sige, bye. Ha? Napanen? Nakaragragsak ni Manang Angeli idi pinadawatak iti gitarak. Nakasingsingpet manen kaniak. Panyang, rummuarkami ken ni Rocco. Mapankami iti ayan dagiti sanikuak. Dika agpataypatay nga agtrabaho ditoy mansion. Saan a gapu ta awanak nga amom, ket agsadutsadutka metten. Wen, madam. Madam, ikuyogta kadi ni Angeli? Saanen. Ammok a dina met la kayat, ta narabiian manen a simmangpet. Isu a diak ik-ikkan iti kuartana tapno saan koma a rummuar. Ngem rummuar met latta. Madam, nasaysayaat no ikuyogta. Ta amangan no rummuarto manen no awanka ditoy mansion, madam. Rocco. Ken amangan no sumro manen ti sakit ti tianko, madam. Awan ti mangsublat kaniak nga agmaneho. Ala, inka riingen, Panyang. Pagrubbuatem, ta urayenmi. Ibagam, ta mapanmi pasiaren dagiti sanikua. Ania kayo metten? Isturbokayo ti panaturog, Mami. Apay a pagrubbuatendak aya? Sumurotka kadakami ken ni Rocco. Pasiarentayo manen dagiti sanikua. Saanak a sumurot. Makaturturogak. Apay ngamin a narabiianka manen a simmangpet? Ala, agrubbuatka ketdin tapno adda kasinnublat ni Rocco nga agmaneho. Aniakay metten? Masadutak ngarud, Mami! Angeli! Maysa koma laeng ti sao! Apay ngamin aya a pilitendak ket masadutak ngarud? Awan ngarud ti mangsublat ken ni Rocco nga agmaneho! Ay, diyo pay la ngamin sukatan ti pambaritis a driveryo! Tinungpalak, Mami. Oh, sorry. Sorry, Angeli, iha. Ay, sorry. Nailuyosak laeng iti pungtotko. Sikanto met ngamin. Tumangsitka met ngaminen a sumungsungbat kaniak. Napagurak ni Angeli. Ha? Ti cellphone ni Tatang. Asino ngata ti umawag? Ha? Monrey met toy nakaregister a nagan ditoy. Hello? Hello? Asino daytoy? Ayan ni Tata Malyong? Nakaturog. Ni Anaya daytoy, anakna. Ay? Sika kadi dayta? Ha? Am-ammonak? Wen, nakitakon ti video. Impabuya ni Tata Malyong kaniak. Ngem, diak ammo ti naganmo. Ha? Siak ni Anaya. Siak met ni Monrey. Balaymi toy pagtrabtrabahuan ni Tata Malyong. Ah, wen. Nangnangegkon ti naganmo, Sir Monrey. Kanayonnaka ngamin nga istoriaen ni Tatang kaniak. Ha? Kasta kadi? Alla, dinak awagan iti sir, Anaya. Ta awan trabaho. Ha? Kumusta gayam ni Tata Malyong? Saan kadi pay nga agsubli ditoy? Kailiwko ngaminen a makita. Dandanin, sir. Este, Monrey. Kayatnan ti agsubli. Inton umay a lawas siguro, mabalinen nga agtrabaho manen. Okay kadin ni Tata Malyong? Wen, medyo okay met ketdin. Bassit la nga inana ti kasapulannan. Okay ngarud. Urayek ti panagsublina. Agyamanak, ha? Awan aniamanna. Ay, sige. Bye, Anaya. Nice to hear your voice, Anaya. Take care. Bye. Likewise. Bye. Daydiay gayam ti Monrey a kanayon nga istoriaen ni Tatang kaniak. Madlaw a nasingpet nga medyo uray ubing-ubing ti panagsasaona. Ala, nagpintas ti boses diay anak ni Tata Malyong. Mabainak la a mangibaga kenkuana a napintas ti bosesna. Alla, kasla kayatko manen nga awagan. Awagak manen. Ay, saan gayamen? Kababain? Amangan no maisturbo? Amangan no adda ar-aramidenna? Saanen? Inton bigat manen? Monrey! Apay kadi, Manang Angeli? Ay, maboringak manen ditoy balay. Ah? Kayatmo ta rumuarta? Papananta manen ngay, Manang Angeli? Inta pasiaren ti tanem daydi Tito Luisito. Ha? Agpayso, Manang Angeli? Wen, Monrey. Ammok a kayatmo ti mapan idiay. Ngem dinaka palubosan ni Mami. Saan kadi? Wen ngarud, dina kayat a mapanak idiay. Sige, ta kuyoganka. Mapanta idiay. Ngem, amangan no ungtannata, no maammoanna a napanta idiay tanem ni Papa? Saan! Siak ti makaammo, Monrey. Dika madanagan. Isuna laeng ta... Ay. Ha? Apay kadi, Manang Angeli? Awan kuartak. Kayatko koma met nga igatangan iti sabong, kandila, ken dadduma pay ni Tito Luisito. Ngem awan met paggatangko. Ay, siakon ti gumatang, manang. Pasensiakan ha. Napukaw met ngamin ti walletko. Siakon ti gumatang. O, sige ngarud. Ngem magmagnatan a mapan idiay. Ha? Saanta nga aramaten ti kotse, Manang Angeli? Awan gasolinana. Awan kuartak a paggasolina. Ay, ikkanka iti paggasolina, Manang Angeli. Ay, kababainen, Monrey. Mababainak unayen kenka, ading. Dika agbabain, manang. Basta ikkanka. Sige. Tangay ipilitmo. Sika ti makaammo. Ala, agrubbuatta ngaruden, Ading Monrey. Kumusta dagiti pagay, Lakay Marino? Ay na, mayat, Madam Ariela. Dandanin agdawa dagiti pagay. Kumusta met ti padanom? Medyo bimmasit ngarud, madam. Summer man ngaminen. Okay laeng dayta. Ti napateg, saan a mapukaw ti danum. Wen met ketdi a, madam. Lalaingenyo ti agtalon, Lakay Marino. No kasano ti kaadu ti naapit iti first crop, masapul nga ad-adu manen iti second crop. Naawatam? Wen, madam. Ay, sapay la koma ngarud, ta saan manen a dumarup dagiti nagadu a billed, madam. Isu ngarud nga addaka a katalek ditoy, tapno adda mangabog kadagiti billed. Apay, dika makapanunot iti remedio? Addan impakatko a pagabog kadagiti billed, madam. Ngem adda latta met dagitay makalusot no kua. Dobliem ti panagbantaymo, Marino. Ta no agkapuy-kapuyka, sukatanka a dagus a katalekko ditoy. Tandaanam dayta! Panawanka pay ditoy kamposanto, ha, Monrey? Innak biit aggasolina. Ken innak gumatang iti sabong nga iparabawta ditoy tanem daydi tito. Kunak ngamin a dumagasta itay, ngem dimo met kayat. Siakon. Basta urayennak ditoy, ha? Sige, manang. Sige, iyegmo ngaruden ti paggatangko iti sabong. Tay nginginaen a sabong ti gatangek. Ta kababain met ken ni Tito Luisito. Isu a nayonam ti itedmo a kuarta, ha? Ken tay paggasolinak, dimo liplipatan. Ay, sige. Mabiit laeng ngarud, Manang Angeli. Ala, agan-anuska wen. Ta inton siak ti maaddaan iti kuarta, ilibrekanto. Ken bayadakto amin nga utangko kenka. Oh, adtoy ti kuarta, Manang Angeli. Ha? 5,000 laeng? Ay, kurang daytoy. Ngimmina ti gasolina, Monrey. Ken pati sabong, ngimminan. 5,000 tay nginginaen a sabsabong. Ha? Ket no diay ginatangmi ken ni Tata Malyong a sabong, ket awan pay ti 500 pesos. Nagalas a sabong dagidiay. Dagitay mabiit a malaylay dagidiay a sabong. Ha? Kababain ken ni Papam, no tay lalakaen laeng a sabong ti iparabawta ditoy tanemna. Mayat diay sabong a gatangek, ta agbaliw-baliw ti kolorna. Ania? Wen, Monrey, no aldaw, agduduma ti kolorna. Adda red, yellow, orange, green, ken blue. Ngem no iti rabii, agbalin a puraw. Rumaniag ti sabong no iti rabii. Isu a nangina. Adda aya kasta a sabong, Manang Angeli? Adda! Tay ngarud nginginaen a sabong daydiay. Isu a nayonam daytoy wen. Anayemon a 10,000 pesos. Ha? Tay laengen saan a nangina ti gatangem. Makaawat met siguro ni Papa. Saan ngarud a mabalin, Monrey. Agawidta ngaruden no dimo kayat. Ha? Alan a, tapno umaytanto manen ditoy. Sige ka, dikanto kuykuyogenen no dika agtungpal iti kayatko. Sige ngarud, Manang Angeli. Nayonak dayta. Kasta, a. Ay na! Uray maymaysa ti kabsatko no kas kenka, Monrey. Talaga a saanka a naimot. Nakasingsingpetka. Oh, adtoy, manang. Okay. O, sige, agtugtugawka pay laeng ditoy wen. Urayennak, Monrey. Mabiitak laeng. Agawidka manen, kunam, Panyang? Wen koma, madam. Agsubliak met la inton bigat. Sapaekton ti agsubli, madam. Linawas met la nga agawidkan, Panyang. Ha! Saan a gapu ta inikkanka iti day off mo, ket kanayonem metten ti rummuar ditoy mansion. Ay, kasapulan met ngamin, madam. Adda dingwenko a sarsarungkarak iti abung-abungko. Oh, adu la amin. Ne. Agurayka. Ania dayta bitbitmo? Ay, grinoserik idi kalman daytoy, madam. Yawidko. Grinoserim wenno tinakawmo? Ania, saan, madam. Ha? Kuartak ti inggatangko kadagitoy. Agtatakawka, Panyang! Saan met a, madam. Ha? Siguraduem laeng, Panyang. Ta no maduktalak nga agtatakawka, ha! Saanak nga agpangngadua a mangpapanaw kenka! Ay, unayen ni Madam Ariela. Ay, nalaing pay gayam nga agpabasol. Ngem, sabagay, awan ti rumbeng a pagbutngak. Ta awan met madi nga ar-aramidek. Ken adda met ti CCTV a pangkitaanna no pudno wenno saan ti ipabpabasolna kaniak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. When it comes to love, you don't count the cost. Monrey! Ay, Mama? Di met imbagak a no kundikantaka, dika agmarangmang iti uray sadino a suli toy mansion? Idiay laeng siledmo ti mabalin a pagkantaam, kunak! Sorry, Mama. Ha! Pasikatka la unay, Monrey. Pagpasikatmo ti bosesmo. Apay, ti kunam, napintas ti bosesmo? Ti kunam, nalaingka nga agkanta? Ha! Uray aniat ar-aramidem a mangpapintas iti bosesmo, dikanto lumaing, Monrey. Ha! Iyegmo man ketdi dayta a gitara? Ay, Mama! Ha? Ay, iyegmo dayta gitarak! Ha! Kastoy ti rumbeng iti daytoy a gitara! Ay, ala! Mama! Ay, apay nga imparaakmo metten ti gitarak, Mama? Ha! Buisit ketdi! Dalusam dayta, Monrey! Awanen! Nadadaelen ti gitarak! Awanen! Manang Angelique, dinadael ni Mama ti gitarak. Ala, huston. Ta uray agsangitka, saanen a maisubli ti nadadael a gitara, Monrey. Ginatang ni Papa daydiay a gitarak. Saan a bale, adu pay met dagiti gitaram iti siledmo. Wen a, ngem sayang daydiay. Naulpit ngamin ni Mami. Uray siak, uy-uyongannak. Ha? Agasem, dinak ik-ikkan iti kuarta. Dinak kaykayat ni Mami. Saannata a kaykayat a dua. Isu a data laengen ti agsinnakit, Monrey. Agyamanak, ta nasingpetka manen kaniak, Manang Angeli. Maasianak ngamin kenka. Isu a no adda ti rigat ti maysa kadata, data ti agtinnulong, ha? Wen, Manang Angeli. No adda kasapulam, ibagam laeng kaniak. Dika agbabain, wen? Wen, Manang. Ket no adda met kasapulak, sidadaanka kadi met laeng a mangtulong kaniak, Monrey? Wen a, Manang Angeli. Agyamanak, Monrey. Promise mo, ha? Walang iwanan, ha? Wen, Manang Angeli. Ma'am Angeli, idi pay la kalman a madmadlawko a nalidayka. Saanka a matagtagari. Apay kadi? Gapu kenka, Mang Rocco. Adda kadi basolko, Ma'am Angeli? Gapu kenka, natungpanak ni Mami. Gapu iti kinalaingmo nga agpambar, buisitka. Dika pay la pumanaw ditoy. Awan ti madi nga ar-aramidek. Ay, buisitka ketdi! No dinaka papanawen ni Mami ditoy mansion, siak ti pumanaw. Ne, papanam koma ngay, Ma'am Angeli? Awan bibiangmo. Ha? Diak man ammo no apay a kasta la unay ti panangisakit ni Mami kenka. Adda man nagbasolak. Sorry, Ma'am Angeli. Kagurgurak ni Mami gapu iti panangtungpana kaniak. Dayta ket gapu amin kenka, Mang Rocco! Angeli, iha, agsaritata man. Awan ti rumbeng a pagsaritaantayo. Angeli, mabiit laeng. Kayatko ti agkiddaw iti dispensa kenka gapu iti panangtungpak kenka. Iha, amangan no kayatmo ti rummuar, ikkanka iti kuartam. Ha? Adda kadi kayatmo a gatangen? Mano ti kasapulam, iha? Ibagam. Itedko ti kiddawem a gatad. Basta mapakawannak. Ket dimon panunoten ti agtalaw ditoy mansion. Ha? Nagipulong kadi manen daydiay a Mang Rocco kadakayo, Mami? Ha? Ne, saan. Nangngegko ti nagsaritaanyo. Dinak la ngamin nakita itay. Addaak iti saan unay nga adayo, ket nangngegko ti amin a nagsaritaanyo. Ha? Oh, adtoy ti kuarta, iha. Inka ag-shopping. Kurang daytoy, Mami. Ha? Mano ti kurangna? Ibagam ta ipaayko, Angeli. Saanak a makaturog. Ay, maasianak ken ni Monrey. Gapu iti kinauyong ni Madam Ariela kenkuana. Ay, di met la ngamin agsublin ni Malyong tapno adda mangilaban ken ni Monrey. Ay, naimbag ni Malyong a ta natured daydiay a mangkalkalaban ken ni Madam Ariela. Ay, ni, adda umawag. Ni met Monrey daytoy. Hello, Barok. Apay nga immawagka? Nana Panyang, umayka koma ditoy siledko. Nagsakit manen ti barukongko. Sige, mabiit laeng. Umuliak dita siledmo, Barok. Darasem, Nana Panyang. Wen, wen, umayakon. Bye. Ay, Diyos ko. Ay, ania ngatan ti mapaspasamak ken ni Monrey? Amangan no mangngegnak ni Mama nga agsangsangit. Isu a diak pigpigsaan. Laplaptak ti agsangit. Ngem agsakit metten ti barukongko, Nana Panyang. Ay, ala, ala. Dika ngamin unay agladladingit, Barok. Tapno saan nga agsakit ti barukongmo. Masayanganak ngamin iti dinadael ni Mama a gitarak. Inted ni Papak daydiay. Ala, saan a bale. Adu pay met ti gitaram ditoy siledmo. Masukatanto iti napimpintas. Saanen a masukatan daydiay, Nana. Ta awanen ni Papak a mangted iti gitarak. Ha? Awanen ni Papak a mangisaksakit kaniak, Nana Panyang. Ala, dika madanagan. Addakami ken ni Malyong a mangisaksakit kenka, barok. Napategkan kadakami. Saandaka a baybay-an. Nana Panyang. Ala, maturogkan wen, ta ne, rabiin. Dika agpuypuyat. Ta makadadael iti salun-at ti kasta. Nana Panyang, mabalin kadi a ditoykan siledko a maturog? Ha? Awan ngamin ni Tata Malyong nga ay-ayabak no malmaldayak. Isu a sika pay laeng, Nana. Ay, kua, agunget ni Mamam, barok. Saan. Saanta nga ibagbaga a, Nana Panyang, tapno saannaka nga ungtan. Ha? Alan a, Nana Panyang, maturogkan ditoy siledko tapno adda kaduak. Kailiwko ngaminen ni Papak. Isu a malmaldayak. Sige ngarud, barok. Ania kadi ti ar-aramiden ni Papam idi sibibiag pay laeng? Ta isu met ti aramidek kenka. Bareng maalay-ayan bassit ti kinalidaymo, barok. Ap-aprosanna ti ulok, kabayatan ti panagdayday-engna. Nalaing nga agday-eng ni Papak, Nana. Sige. Aramidek ti ar-aramiden daydi Papam, barok. Ha? Ay, sige man ngarud, Nana Panyang. Agingga a makaturogak. Sige. Agiddaka ngaruden, wen? Ay, wen, Nana. Sige, ta aprosak ti ulom. Anaya, saanak kadi a makaisturbo kenka? Ay, sika met gayam, Flora. Sumrekka. Ay, agyamanak, friend. Naimbag met ta immayka. Oh, apay? Adda ibagam? Adda out of town concert mi. Ket ni, parikutko ti mangkadua ken ni Tatang. Ha? Dayta a, ket no mabalin, Flora, sika man pay la ti mangkadua ken ni Tatang ditoy balay. Maysa a rabii laeng. Dayta la gayam. Awan problema, Anaya. O sige, sumurotka kada boss, tapno maka-unwind ka met. Agyamanak, friend. Kapilitan ngamin a mapanak. Ta awan met sabali a maalada a singer. Naimbag la ketdin ta addaka, friend. Ay na, saan a parikut dayta. Kabaelan met ketdi ni Tatang ti magna. Ngem medyo marigatan pay laeng. Sige, sige. Awan problema. Siak ti mangkadua ken ni Tata Malyong. Kaano aya ti panagbiaheyo? Inton bigaten, Flora. Hoy, Monrey. Agsaganaka ta adda papanantayo inton bigat. Ha? Sadino, Mama? Mapantayo idiay Santa Lucio. Ah, idiay ayan ti adu a baboy, kalding, kas kada bakatayo, Mama? Ha! Kukuak laeng dagidiay. Agsaganaka, Monrey. Mangitugotka iti kawesmo, ta agbakasiontayo idiay. Wen, Mama. Ay, sige. Kayatko ti agpasiar manen idiay. Sapaem ti agriing, ta masapatayo nga agbiahe. Naawatam? Wen, Mama. Manong Rocco, mabayagtayo kadi idiay Santa Lucio? Diak ammo. Masdaawak ngamin. Ta nagadu met ti pinaala ni Mama a kawesko a pagsukatak. Damagemto ken ni Mamam no makariing. Dinak man kasarsarita. Ta nakakonsentrateak nga agmanmaneho. Dika natagarimun, Ray! Itungparko man ti lugan! Ha? Napudot ti ulok! Ay, sige. Saanen. Diakon agsao, Mang Rocco. Masakit ti uliteg ni Rocco a katalek ditoy, Monrey. Isu a sika ti mangtulong kenkuana. Ha? Sika ti mangaramid iti trabaho ti katalek ditoy. Dika madanagan, ta isuronaka ti sigud a katalek iti aramidem. Oh, puro agsakit dagiti taok. Ta kasano? Pasigda amin a babbaket ken lallakay. Dida pay la ngarud agikkat tapno makainanadan. Ipatitak ditoy, Mama? Wen, adda met kaduam? Diak kayat ditoy, Mama. Mayatka man wenno saan, agbatika ditoy. Tumulongka nga agtrabaho ditoy. Agpastorka kadagiti dingwen, ken agpakanka iti adu a baboy ditoy. Kasta metten dagiti fish pond. Diak kayat ditoy, Mama. Ha! Apay, dimo kayat ti agtrabaho? Dimo kayat ti tumulong, a, Monrey? Kayatko ti agtrabaho. Basta saan a ditoy, Mama. Dinak ibati ditoy. Monrey, saan koma a natangken ti ulom. Basta agbatika ditoy. Sursuruem ti trabaho dagiti marigrigat tapno dikanto maikawa. Inton agbalinkan a marigrigat. Diak kayat, Mama. Mailiwak kadakayo, Mama. Ha! Uray agsangitka, saanen nga agbaliw ti pangngeddengko. Dika agdanag. Sublianka met laeng ditoy. Nana Panyang, apay nga inpadlakmo ti siled ni Monrey? Ay, saan a siak, Ma'am Angele. Ni Monrey ti nangipadlak. Ania? Awan ngata ti duplicate ti tulbek ti siledna? Ay, diak ammo, ma'am. Da Mami, awanda kadi pay? Awanda pay met, ma'am. Nagbayagda metten. Adda kadi alaem iti siled ni Monrey, Ma'am Angele? Hoy, awan karbengam a kundi damag kaniak, a, Nana Panyang. Ha? Awan bibiangmo no sumrekak iti siled ni Monrey. Ta kabsatko daydiay. Awan ti sabsabali kadakami. Naawatam? Wen, ma'am. Pakanek dagiti baboy? Huh? Nagdadakkel a baboy dagitoy. Adu pay ti pakanek. Ay, nabannogakon. Ngem masapul a mapakanko amin a baboy. Ta adu pay ti aramidek. Adda ita. Mapanak pay idiay bangir nga, annay ko. Naikalisak. Nagsakit ti patongko a naitupak. Annay ko. Ikarikatak ti tumakder. Annay ko! Nagsakit! Annay! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sayaatem ngamin ti trabahom tapno saanka a madisgrasia. Tata Balliko? Kayatmo ta ipulongka ken ni Mamam? Ibagak a parparawpaw ti trabaho. Ay, saan a, Tata Baliko. Ungtannak manen ni Mama. Mala, agpaklebka, ta ilutenka. Ay, wen, Tata. Darasem met ti agkunkunay, a. Nagsakit ngamin, Tata. Mala, ta ilutenkan. Annay! Annay ko! Annay! Nagsakit met ti ilotmo, Tata! Wen! Talaga a kastoy ti panagilotko! Anusam a, tapno agimbagka! Annay ko, Tata! Nagsakit! Ayan ni Monrey, Mami? Nagbati idiay Santa Lucio. Ania? Kaano nga agsubli ditoy mansion? Mabayag pay siguro. Agyan pay la idiay tapno makasuro iti trabaho. Ania? Agsakit ti katalek, iha. Isu a masapul nga adda katulonganna. Wen gayam, Mami. Adda kadi duplicate ti tulbek ti siled ni Monrey? No kasta, inlakna ti siledna? Wen, Mami. Ania? Sapay awan ti duplicate ti tulbekna. Saan a kayat daydi titom a paduplicate-ko ti tulbek ti siledna. Ania? Ay, sapay adda koma alaek idiay. Adda ngamin gamitko idiay, Mami. Kasta kadi. Kunak a paduplicate-ko idi. Ngem saan a kayat diay samsamantong a Monrey. Nakakuentas kenkuana dagiti susina. Samsamantong a talaga, ta susi ti ikukuentasna. Ngem, ammoyo, Mami? Uray kasdiay nga ubing-ubing ni Monrey, adda man met utekna. Adda, ngem awan. Bassit ti utek daydiay, iha. Saan man, Mami. Nawido ni Monrey no dadduma. Saan a basta maloko daydiay. Ania a nawido? Adda aya met nawido a samsamantong? Awan ammo daydiay, Angeli. Nalaka la a yalis ti alipuspos daydiay. Oops! Ay, ay na. Ay, kabaelakon, anakko, ay nawawa. Oo, Tatang. Diyo unay igugtak-ugtar ti saatayo. Amangan no agsakit manen. Ay, nawawa. Naimbagakon, anakko. Kabaelak manen ti agtrabaho. Naipapaskon ti naginana. Sigurado kayo, Tatang? Wen, anakko. Kitaem ket medyo limmukmegak payen. Ta naipapasko ti natnaturog. Kasla timmayagak sa pay ket bassit a. Ay, dakayo a talaga. Ala, agan-annadkayo ngarud, Tatang. Liklikanyo dagiti maiparit nga ipaunegyo. Kunak ngamin a saankayon nga agsubli, ta madlaw a kaguranakayo ti amoyo. Sorry a, anakko. Diak met ngamin maliklikan ti agsida iti bawal no kua, ay nawaw. Ken napigsaak pay. Kayatko pay ti agtrabaho, isu a dinak kadi lapdan, anakko. Ala, basta annadanyo ti salun-atyo a. Ta dakayo met laeng ti marigatan no agsukir-sukirkayo. Wen, anakko, ay, mailiwakon idiay mansion. Magagaranak manen nga agtrabaho, anaya. Reporting on duty, Madam Mariela. Madam, naimbagakon. Addaakon, madam. Awan bibiangko. Nagsublika pay laeng. Ammok a, madam. Dimon kayat a makita ti panagruprupak. Ngem, anusannak ta anusanka met nga amo, madam. Panawannak ditoy. Inka agtrabahon. Sige, madam. Ay, isimpak laeng dagiti gargaretko a, madam. Ay. Agawaam ti masibet. Buisit. Addaka manen a sakit ti ulo. Isu met la diak makontak ti cellphone ni Monrey, a. Awan met gayam ditoy. Adda idiay probinsia, Malyong. Inkuyog da Madam Ariela idi napanda idiay. Apay nga adda idiay ni Monray? Ay, nawaw. Ay, diak ammo, a. Madanaganak ngarud. Diak ammo no ania ti plano da Madam. No apay nga intulodda idiay ni Monray. Ay, nawaw. Apay ngay a kasdiay ti aramid ti amota? Apay, ayup ni Monray a ti la pangip-ipananda? Ay, mabutengak nga agdamag ken ni Madam. Pugkawannak met no kua. Bay-am. Ta siak ti agdamag, Panya. Oh, Monray! Ania't kukuam ngay? Inka agtrabaho la! Naimbagkan sa metten, Tata Balliko? Ay, saan pay? Nasakit pay la ti bagbagay. Isu a sika pay laeng ti agtrabaho. Nasakit pay laeng ti siketko, Tata. Kayatmo ta ipulongka ken ni Madam Ariela? Ha? Ay, saan a, Tata. Ungtannak manen ni Mama a. Di mayat no ungtannaka. Ha? Alan, agtrabahokan. Dika agreklamo no dimo kayat ti maipulong ken ni Madam. Inka pay pakanen dagiti baka. Kalpasanna, dagiti kalding. Mauday dagiti baboy. Ay, wen, Tata. Adda pay dagiti fish pond nga asikasuem. Pakanem dagiti lames idiay. Idi saanka pay nga agsakit, sika kadi laeng ti agtrabtrabaho ditoy, Tata? Ay, saan! Adda dagiti tangtangdanan ni Madam. Ay, diak kabaelan a no siak laeng ti agtrabaho. Ayabam ida a, tapno adda kaduak. Ay, saan! Ungtannak ni Madam Ariela. Sika kano laeng ti agtrabaho. Ania? Ala, inka ketdin! Aldawen! Dika agbuntobuntog tapno saanka nga ipulong! Ma'am Angeli, mabalin nga imanehoannak? Ania? Hoy, naglaingkan, Mang Rocco? Tangdananka, ma'am. 1,000 ti maysa nga orasmo. Ha? Innak koma mangiruar iti kuartak idiay bangko. Diak ngamin makamaneho ta nasakit ti siketko. Ha? Naglaingkan? Di magmagnaka a mapan idiay plasa? Nagkuna nga aramatem ti kotse? Nagsuerteka metten? Talaga a nasuerteak, ma'am. Ania't kunam? Kua. Awan, Ma'am Angeli. No mayatka koma, tangdananka. Basta imanehoannak. 1,000 a pesos ti maysa nga orasmo. Ha! Napusko la talaga ti panagruprupam a driver? Dimo ammo ti pagluglugaram? Ha! Kayatmo ta ipulongka ken ni Mami iti kasta nga ibagbagam? No rummuarka, dimon ar-aramaten ti kotse. Puskol rupa! Sorry, Ma'am Angeli. Dimo la naawatan ti kayatko a sawen. Ania saan? Dinak man pagbalinen nga awan ammona. No rummuarka, ag-commute ka. Awan ti karbengam a mangaramat iti kotsemi, ta driver ka laeng. Ha? Talaga a nangato ti pride na. Kaano nga agsubli ni Monre ditoy mansion, madam? Diak ammo. Ania ti ar-aramidenna aya idiay probinsia, madam? Pinagbakasionko tapno makarelax met, ken tapno makalang-ab iti presko nga angin. Asino ngay ti kaduana idiay, madam? Diay katalekko idiay, a. Asino koma pay? Ha? Ni Ballikaw? Amangan no ulpitanna ni Monre? Hoy, Lakay Malyong! Nasingpet ni Balliko kaniak. Isu a dimo pagatapan iti dakes. Ammokon ti ugali daydiay a Ballikaw. Ket no sipsip daydiay kadakayo, kagurgura daydiay Sir Luisito daydiay, ta dina kayat ti kinasipsipna. Ha! Nakaaduka manen, Lakay Malyong. Ha? Apay a padpadaksem ni Balliko? Ket awan met ti madi nga ar-aramidenna. Madam, ay, nawaw. Saanak a makaidna. Agingga a diyo yawid ni Monre ditoy mansion. Lakay Malyong, dimo ibusen ti pasensiak kenka. Ikkatem ti kinalaingmo a makibiang. Dayta ti numero uno a kagurak kenka. Mannakibiangka la unay! Ladingitek, madam. Ngem pampanunotek ti seguridad ni Monrey, madanaganak. Apay, sika ti ama ni Monrey? Anakmo ni Monrey? Ta apay a kasta la unay ti panagdandanagmo kenkuana? Ha? Ha? Siakto pay nga inana. Anakko ni Monrey, ngem kampanteak, ta ammok a nasayaat a tao diay nangibatiak kenkuana. Madam, diay... No kayatmo, sikan ti mangsukon kenkuana, ta awan orasko. Ha! Adu ti pakakumikoma! Ay, sige, madam! Mapanak! Ay. Talaga a mapanak. Apay ti kunana, diak kabaelan ti mapan idiay probinsia. Kabaelak a. Makaammo ditan. Uray ta isu met a mismo ti nangibaga. Sukonek ni Monrey idiay probinsia. Adtoyen ti danum, Ma'am Angeli. Agyamanak. Yalaannak man iti arak iti ref, Baket Panyang. Mabiit laeng. Ops! Saan, Nana Panyang. Bay-am nga isu ti mangala iti inumenna. Apay, isu ti mangsusueldo kenka? Ha! Hoy, Mang Rocco! Apay, sika ti amo ditoy? Ta apay a kunam lan asinoka a mangibaon-baon ken ni Nana Panyang? Angeli, uray kadi iti sango ti panganan, ket ipakitam latta ti kinaingratam. Dayta a Mang Rocco ti ungtanyo. Ha! Makapabuisit! Saanak a manganan. Oh, Angeli, papanamon? Buisit! Sika met ngamin, Panyang. No adda pangibaonanda kenka, mapanka a dagus. Ay, wen, madam. Adtoyen ti ipapaalam, Rocco. Pampanunuyam ngamin ni Ma'am Angeli, madam. Isu a natangsit. Oh, is-istriktuak met ti kunak. Ngem tumangsit latta. Ay wen, napanan ni Malyong, Panyang? Napan met idiay probinsia, madam. Kunana met a nagpakada kadakayo. Ania? No kasta, pinaypaysona ti napan idiay? Kunak a no di napaypaysuan ti imbagana kaniak. Nasapa a nagbiahe, madam. Ti awanan bain a lakay? Agpakalaing man a kunakon. Dimo pay la ngamin papanawen daydiay a lakay Malyong, madam. Sakit la ti ulo ti ipapaayna kenka. Ha! Mapunnoanakto laeng! Ha! Talaga a papanawekon daydiay a lakay. Agpakalaing manen. Talaga gayam a pinaypaysona ti nangsukon ken ni Monrey. Ha! Buisit daydiay a tao! Aniaka metten? Malebeng! Dika pay la nalpas ditoy! Nalawa met ngamin toy daldalusak a balay dagiti baboy, Tata Balliko. Nagginagka nga aggungunay! Ala, walisam a naimbag dagiti rugitda! Wen, Tata. Agawam! Ha? Balliko! Ha? Ay, nawaw! Ha? Ni Tata Malyong! Ay, Tata Malyong! Ay, nawaw! Ay, Monrey! Ay, kailiwkan balo! Ay, nawaw! Uray siak, Tata Malyong! Imbag ta immayka! Hoy, Balliko! Nagkuna a baon-baonem ni Monrey ditoy, ah! Hoy! Bilin ni Madam Ariela dayta! Na! Nagawan ket a babainmon! Anak ti amota, ngem baon-baonem ketdin, naglaingkan. Apay dika makaaw-awat? Ah! Na! Bilin ngarud ni Madam Ariela! Am-ammokan! Oy! Kapadpadam diay kaanakam a ni Rocco a nangisit ti kararuana! Agulabay! Apay nga addaka? Wen a, ta umayko iyawid ni Monrey, ta al-alilaem ditoy. Bilin ngarud ni Madam Ariela! Ay, dika makaaw-awat! Ay, nawaw! Ay na, matapiskan san! Ala, huston, Tata. Saankayon nga agapa. Ala, umaykan, Monrey. Agawidtan. Ta amangan no diak makapagteppel ket madanogko daytoy a tao nga uray dakdakkel nga adayo ngem siak. Ay, nawaw. Ha, nagbassitka, ngem nakaritka. Gapu ta bassitak, ta gibassitendak. Ha, adda kabaelak a diyo kabaelan. Ala, umaykan, Monrey. Agawidtan idiay siudad. Inkan barok, ay nawaw. Nakasangpettan ditoy terminal. Tata, nagsakit ti ulo. Ha? Ay, nawaw. Ay, mabiit laeng. Dadapadapenka. Ay, sus! Ay, nabaraka, Monray! Tata? Apay ngay a nabaraka metten, Monray? Nasakit ti siketko, Tata Maliong. Apay, naan-ano ti siketmo aya, Monray? Manipud naikaglisak, naitupak ti patongko. Kanayonen nga agsakit ti siketko. Ay, amangan no adda bullem, barok. Ngem ala, agdiretsota iti doktor, ta agpa-check up ka. Tapno sigsigurado. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Simple la a gurigor ti marikriknam. Naikawaka siguro iti panagtrabahom idiay probinsia. Tata Maliong? Tumarem ti inreseta ti doktor nga agasmo, wen? Wen, Tata Maliong. Ngem sakbay nga agawidta, dumagasta man pay iti gayyemko a mangngilot, ta pailotta man ti siketmo, ay nawaw. Adda la ketdi bullom, isu nga agbarbaraka. Lakay Maliong, apay a sinukonmo ni Monrey? Pasensiakan, madam. Ngem isaksakitko la ni Monrey. Kas makitayo met, naikawan ni Monrey a nagtrabaho idiay. Agsakiten, ken alilaen met la unay daydiay a ballikaw. Baon-baonenna a kasla ketdin ison ti boss ni Monrey, madam. Ania koma ita? Ket siak met ti nangbilin kenkuana a pagtrabahuenna ni Monrey tapno maisuro iti trabaho. Sorry latta ngaruden, a, madam. Buisitka, Maliong. Nalabes ti kinamannakibiangmo. Ay, pasensiakan, madam. Panangisakit la iti anakyo ti ar-aramidek. Kitaenyo ket agsakiten. Simple la a gurigor daydiay. Ha? Agpadakayo la iti daydi Luisito. Bassit la a marikna ni Monrey, kasta la unayen a panagdandanagyo. Madam. Inton maminsan, dika agpakalaing nga agdisdesision, Maliong. Naawatam? Ta no maumaak kenka, papanawenkan ditoy mansion. Basta mapapanaw ditoy, Madam Ariela. Apay ngay nga agsakitka metten, Monrey? Kaasika met. Adda met ket agaskon a, Manang Angeli. Monrey, bumangonka ditan, ta adu ti paaramidko kenka. Nasakit pay ti ulok, Mama. Dika agpambar. Bumangonka ditan, kunak. Mami, dika la maasian ken ni Monrey. Kaasi met. Dimo baonen ta masakit. Ha? Agpampambar la dayta. Saan, Mami. Pudno nga agsakit ni Monrey. Kakaasi ngarud. Ha? Dimo man isakit dayta a tao, Angeli? Kua, siempre, kabsatko ni Monrey. Isu a natural nga isakitko, Mami. Angeli! Alan, alan, Mami, panawannakamin ditoy. Baliwantayonto laengen ti agsarita. Ni Mang Rocco a driver ti baonenyo. Paginanaenyo pay laeng ni Monrey. Alan, panawannakamin ditoy, Mami. Wah! Oh, Monrey, a. Rumbeng la nga agyamanka kaniak, ta insakitka ken ni Mami. Agyamanak, Manang Angeli. Awan aniamanna. Ay, wen gayam, adda ipudnok kenka, Monrey. Ha? Ania dayta, Manang Angeli? Tinakawda ti intedmo a gitara kaniak, Monrey. Ania? Alla, apay ngay? Ket remembrance-mo kaniak daydiay. Ginatang ni Papa daydiay. Diak met inggagara, Monrey. Mababainak ngarud kenka. Ngem saan a bale, masukatanto. Manang Angeli? Adu pay met ti gitaram. Sukatamon a ti intedmo kaniak. Alan, Monrey. Saanka met a naimut, saan kadi? Ikkannak manen iti sagad. Mandiakon, Manang Angeli. Ha? Dimo met gayam ammo nga ilalaen ti it-itedko kenka? Ay, saanen a maulit daydiay. Promise. Basta, mandiakon, manang. Napateg dagiti gitarak kaniak, ta ginatang ni Papa dagidiay. Isu a dikan ikkan. Ania? Please, Monrey. Basta, dikan ikkan, Manang Angeli. Ha? Imot! Ha? Kasta unay a kusilap ni Manang Angeli kaniak. Kaguranak ngata manen? Dita. Dita, Panyang. Ay na. Ay, nagmayat. Aganuska, ta ni, nasakit ti tian tay sigud a pagpampamasahiak. Nalaingka met gayam nga agmasahe, Baket Panyang. Ay, saan met, Rocco. Gagangay la a panagmasahe ti ammok. Rocco, check-upemto a naimbag ti lugan, ha? Ta agbiaheta manen inton bigat. Wen, madam. Nakaapitda kanon iti nateng. Isu nga innak alaen ti naglakuanda. No kasta, nakalakoda, madam? Wen, ti ngamin kayatko a pagsangpetko idiay probinsia, iyawatdan a dagus ti kuarta. Saandaka ngata a sauren, madam. Imposible a saanda nga agkupit. Awan ti panagtalekko kadagiti katalekmo. Oh, saan. Ammok ti sigud a gatad ti paglaklakuanda iti agduduma a nateng. Adda listaak. Ania? Ay, ket sigurado man ngaruden a dumawat ni Ma'am Angeli kenka iti kuarta, madam. Ay, diak ikkan nga uray dumawat. Wen a, madam. Narigat nga agpayso no ma-spoil ti anakmo iti kuarta. Oh, dita, dita, Panyang. O, sige, masahiem iti husto. Ti pagdanagak, amangan no agrebelde ti anakko no imutak. Saan met siguro, madam. Maawatanna met siguro no apay a saanyo nga ikkan iti kuarta. Paset ti panangdisiplinayo kenkuana ti ar-aramidenyo. Saan kadi? Ket wen met. Sige. Huston, Panyang. Napnekakon iti masahem. Amangan no kayatmo met ti agpamasahe, Rocco. Nalaing nga agmasahe ni Panyang. Saanen, madam. Innakto la agpamasahe iti ruar. Ta ti kayatko, daytay ubing ti pagpamasaheak. Ania? Ay, saanen! Awan orasen no rummuarka pay laeng. Ni Panyang ti pagpamasaheamon. Isu met la nga isu, Rocco. Apay a papanawennak, Ma'am Angeli? Dimon damagen no apay. Basta irubbuatmo aminen a gargaretmo ta agtalawkan ditoy mansion. Saanmi a kasapulan ti serbisiom. Ibagam a no ania ti basolko, Ma'am Angeli. Tapno maidepensak met ti bagik. Ay, nawaw. Basolmo ti kinamannakibiangmo. Ania ti pinakibiangak, Ma'am Angeli? Ti panangsukonmo ken ni Monrey idiay probinsia. Ha? Ay. Ali, a. Sorry iti dayta nga inaramidko, Ma'am Angeli. Sorry no pakabasolak dayta. Ngem ni met Madam Ariela mismo ti nangibaon kaniak, Ma'am Angeli. Ha? Uray agsasangotayo a tallo kada Madam Ariela, Ma'am Angeli, ay nawaw. Takderak ti imbagak, ta agpayso met a binaonnak ni Madam Ariela. Ulbod! Ay nawaw. Saan nga agul-ulbod, Ma'am Angeli. Uray damagem ken ni Mamim. Ania? Nasaysayaat no agsasaritatayo kada Madam Ariela. tapno malawlawagan ti amin. Saanen. Awan panawenko. Ngem inton sumaruno, ammuamton dagiti limitasionmo, Tata Malyong. Naawatam? Wen lattan, eh. Aniat kunam? Ay, nawaw. Wen, Ma'am Angeli, kuna. Ya? Apay nga agsangsangit, ay, nawaw? Awan, Malyong. Adda problemam? Awan, kunak met. Mabalin ngata ti agpakada ken ni Madam Ariela. Ha? Ay, pumanawkan ditoy mansion, Panyang? Ay, saan. Agpakadaak laeng iti sumagmamano nga aldaw. Ha? Ay, nawaw. Ket wen a, mabalin. Apay ketdin a saan? Palubosannak ngata ni Madam? Wen, apay koma a saan ngay? Ibagam no saannaka a palubosan, ta siak ti makisarita kenkuana. Madam, agpakadaak koma pay laeng. Pakada, pakada, pakada! Ha? Awan la ket kasta ti ibagbagam, Panyang. Ha? Papanam manen aya? Ay, adda la koma asikasuek, madam. Napateg a banag. Uray makalawas koma laeng. Ania la unay aya ti as-asikasuem, Panyang? Apay, makiasawaka manen? Ni, saan, madam. Basta adda la napateg nga asikasuek. Ha! Agasem ngay dayta makalawas a pakadam? Agpakpakaasiak, madam. Kasapulan nga agpakadaak. Ha? Ha? O, sige, sige. Ngem ita laeng daytoy, ha? Dimon uliten ti panagpakadam. Ammom nga adu ti trabaho ditoy balay, ngem pakadaka met a pakada. Wen, ma'am, uray ita laeng nga agpakadaak iti makalawas. Wen, wenen. Ala, agawidkan. Nagbayagka metten nga aggunggunay. Mabisinakon! Ay, sorry, madam, ta naglabaak ngamin itay. Kalpasanna, nagdalusak. Sa idi kuan, insimpak dagiti Ket masapul aya a binsa-binsaem nga ibaga dagiti inaramidmo? Ha? Ay. Apay, ibuyboymo ti ar-aramidem ditoy mansion, ha? Ibagam no masadutkan nga agtrabaho, ta sukatankan. The door is open for you to went out, Malyong. I don't need a lazy man like yours. Like yours kano? Like you, kunam met, ah, madam. Agkakanat man ti English lan. Di la agbain a kundi English. Karabo English pay met ngarud. Ay, grabe a talaga dagiti agraraman a tattao, ay nawaw. Oh, Tatang, awan trabahoyo? Awan, anakko. Rest day ita, anaya. Ala, sumrekkayon. Ket naimbag man ta pinalubosannakayo ti amoyo, Tatang. Wen, no dinak palubosan, agprotestaak, a. Ha? Karbengak ti ag-day off, anakko. Idarumko a no dinak ikkan iti rest day. Ay, diak pay la malipatan ti panagsasao ti amoyo idi immawag iti telepono, Tatang. Kasla adda dakkel a gurana kadakayo. Dimo ikaskaso daydiay nga amok. Crush-nak ngamin idi. Ngem inisnabko. Isu a nasakit ti nakemna kaniak. Ania ni Tatang ti la ibagbaga? Ay, nawaw. Ay, saan kadi, anakko. Kunkunak laeng. Kayatka laeng a pagkatawaen met, a. Ngem, ha? Saanmo man a pakariribukan ti amok, anakko? Awan daydiay. Basta ar-aramidek ti husto a trabaho. Awan ti rumbeng a pagdanaganta, anakko. Naistoria kadi ti anakmo a nagsaritakami iti telepono? Ay, wen, Monre. Nakaturogak ngamin idi immawagka iti cellphone-ko, barok. Wen, Tata, isu ti imbaga ni Anaya. Nay, talaga nga ammomon ti nagan ti anakko, a, Monre. Wen a, memoriadokon a, Tata. Ne, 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 ne. Kasla naragsakkan sa ita, a, Monre. Nagpintas ti boses ni Anaya nga anakmo, Tata. Ha? Ay. Siguro, kasdiay met laeng ti kapintas ti rupana iti personal. Ay, wen a, barok. Immala la unay kaniak. Agpada ti agongmi a nagtangos. Ti bibigmi a kissable lips. Ti pimmarintumeng a kurimatmatmi. Agpada ti nakinis a rupami. Ken ti naglanay a matami. Ha? Ha? Na, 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 na. Apay nga umiisemka, ay nawaw? Dikan sa met mamati iti ibagbagak kenka, barok. Makaparagsak a dengdenggen ti bosesna iti telepono, Tata. Ay, talaga, a. Immala met la kaniak iti boses. Ha? Kasla kayatko a makita iti personal ni Anaya, Tata Malyong. Ha? Asino ti kayatmo a makita, kunak? Ay, kua, ti anak ni Tata Malyong. Ay, wen, madam. Ay, nawaw. Ni Anaya nga anakko ti ibagbagana, ay, nawaw. Ania? Apay a kayatmo a makita? Iti ania a rason, Monre? Kua, kayatko ti makigayyem kenkuana, Mama. Gayyem, gayyem! Adu la amin dayta. Anak ti mamirmiraut? Gayyemem? Ha? Apay, maiparit aya no Agtalnaka! Saan a sika ti kasarsaritak, Malyong. Hoy, Monre, saan man a ti la pakigaygayyemam. Ngem sabagay, awan met ketdi ti mayat a makigayyem kenka, ta samsamantongka met ngamin. Ala, ala, ala! Agsinakayo! Monre, mapanka idiay garahe. Inka tulongan ni Rocco ta adu ti matrabaho idiay. Darasem! Wen, Mama. Ket sika met, Malyong, nalpasmon dagiti trabahom? Itay pay a, madam. Ket gapu ta nalpasmon, agdonka metten. Awan met ngarud ti aramidekon, madam. Nalpasko aminen. Sumapulka iti sabali nga aramidem. Mapanka idiay hardin, ta ikkatem dagiti nagango a bulbulong dagiti sabsabongko idiay. Nadalus dagiti sabongyo, madam. Sigsigudek nga ik-ikkaten dagiti nagango a bulongna. Inka ngarud kitaen no adda insekto a mangdaddadael kadagiti mulak tapno saan a madadael. Ay, nawaw. Talaga nga ibirokna. Dina kayat a makainanak. Ha? Grabe a talaga dayta, Madam Mariela. Sadista nga amaw. Parigatenna ti katulongna. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ups, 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 umayen ti sabaw. Ay, nawaw, napudo ti sabaw. Ay na. Nagbayagka met nga aggaon, Lakay Malyong. Kunak no nakadasaren ti taraon, ngem aggagaoka pay met la gayam. No tumulongka koma nga aggao, di mabiit a malpas ti trabaho, Rocco. Trabahom ti agluto ken aggao, Lakay Malyong. Ha? Apay koma a tulonganka ngay? Agmaneho la ti trabahok ditoy, ania? Isu a dika man aginlalay nga agsao iti kasta. Ay, Mangantayon! Ay, sige, mangankayon, madam. Ni Ma'am Angeli ngay, madam? Inka ayaban ni Angeli, Lakay Malyong. Siakon, madam. Nabannog ngaminen ni Lakay Malyong. Sige. Ay. Mangantayo kadin, Mama? Madamdamakan a mangan, Monrey. Ha? Aggiddankayonton ken ni Lakay Malyong. Mabisinakon, Mama. Aggiddankayo ngarud ken ni Lakay Maliong. Dika kadi makaaw-awat, Monre? Madam, mabisin kano ni Monre. Maan-ano aya no Agulimekka, Maliong! Mannakibiangka a talaga! Anakko ni Monre. Uray ania ti aramidek kenkuana, awan ti bibiangmo! Ha? Ay, dikay kadi maasian ken ni Monre, madam? Anakyo, kunayo? Ngem apay ngarud a kasla ilidliddingyo, madam? Pumanawka ditoy, Lakay Maliong. Amangan no ania ti maaramidko kenka. Ken uray sika, Monre. Pumanawkayo ditoy! Ay, ala, umayka, Monre. Inta pay la idiay hardin. Wen, Tata Maliong. Aniaka metten, Monre? Makaparugitka kitkitaen. Kitaem met la ngem a mangmangan. Adda pay innapuy dita pingpingmo. Apay ngamin a makigiddanka mangan kaniak aya? Mabisinak ngaminen, Manang Angeli. Ken awan da Mama a kagiddanmo a mangan, ta rimmuarda. Madamdamakan a mangan. Aggiddantan a, Manang. Ay, inka agbugo. Ta maudikan a mangan. Narugiakon. Saanka ngarud a kayat a kagiddan a mangan? Dika kadi makaaw-awat? Sige. Tumakderakon. Saanka ngaruden nga agunget, Manang Angeli. Buisit ketdi! Ay, ha? Buisit a talaga! Na? Dalusam dayta, Monre! Na? Ha? Imburandisna metten ti kankanenna ditoy lamisaan. Dalusam dayta, kuna! Wen, Manang Angeli! Ta maudiananna, nakaanakka met laengen, Flora. Ay na, nag-cute toy anakmo. Naimbag ngarud, ta normal ti panaganakko, Anaya. Wen, agpaimbagka a dagus, ha? Tapno makasublikan iti trabaho. Ay, wen ngarud. Kailiwkon ti agtrabaho manen. Isu ngarud a kunak, agpapigsaka a dagus. Ay, Anaya, addan anakko. Apay ngarud nga agsangitka ngay? Aglalaok ngamin ti marikriknak. Naragsakak, ta addan anakko. Ngem malidayanak met. Gapu ta awan ti mabangonan ti anakko nga ama. Ay na, dimon panunoten ti ama toy anakmo. Toy anakmo lattan ti pangibukbukam iti atension ken panawenmo. Diak ngamin maliklikan ti agsangit no malagipko ti nagtungtungpalak. Isu a sika, inton makiinnayatka, piliemto a naimbag tay lalaki a napudno kenka, ha? Flora. Tay lalaki a mangtungpal iti karina. Tay lalaki a mangayat kenka iti tungpal biagmo. Tay lalaki a dinto mangpasakit ken mangbaybay-a kenka. Flora. Ken tay lalaki a mangparagsak kenka iti agnanayon, Anaya. Ay, ala, huston. Dikan agsangit, Flora. Ay, talaga a mabutengak a makirelasion. Gapu kadagiti makitkitak kadakayo a gagayyemko. Kinapudnona, saan la a sika ti kasta a gayyemko, Anaya. Adun dagiti nagbalin a gagayyemko a kas kenka ti situasionda. Isu a mabutengak a talaga a makirelasion. Pudno, adda met dagiti agdatdaton kaniak. Ngem mabutengak a masakitan. Sabagay, saan met ketdi nga agpapada amin a lalaki, Anaya. Adda latta met a dagiti napudno nga agayat. Isu a piliem a naimbag ti pakirelasionam, ha? Wen a, ngem ti saludsod, adda pay ngata ti kasta a lalaki ita a panawen? Adda. Apay ketdin nga awan? Basta agkararagka. Kiddawem iti Dios a tay nasayaat a lalaki ti ipaaynanto a katakunaynaymo, Anaya. Monre. Manang Angeli, apay ngay a kaguranak manen? Wen a, ta imutka. Ha? No dimo kayat a guraenka, itedmo amin a kiddawek kenka. Imut. Pakalaglagipak ngamin ken ni Papa dagiti gitarak. Amangan no mapukawmo manen. Sayang. Kuarta ngarud ti itedmo kaniak. Maibus a ti kuartak, Manang Angeli. Bassit laeng met. 10,000 pesos laeng. Saanen. Amangan no maibus ti kuartak. Panawannak ngarud ditoy. Buisitka. Manang Angeli? Panawannak! Apay ngay nga induronnak? Dandaniakon naitugtog iti semento a diding, Manang Angeli. Induronka la bassit natumbakan? Lupoy! Bakla! Manang? Saannakon a kakampi. Makaammoka metten iti biagmo. Imot! Saanak met nga imot. Ania saan? Dinakto pay ikkan iti kuartam? Ibusem met ngamin ti kuartak, Manang. Sige, kuartam laeng ta kuartam, imot. Panawannak man ditoy. Dika pagan-ano a kasarita. Samsamanto. Ayan tay shoulder bag ko ditoy sofa. Ditoy la ti nakabatiak itay, a. Nana Panyang! Tata Malyong! Monrey! Ayanyo? Hoy! Ayan diay shoulder bag ko ditoy! Agtatakawkayo! Ne, daydiay met gayam. Apay a naiyabay metten iti ayan ti dakkel a plorera ti shoulder bag ko? Sino ngata ti awanan bain a nakibiang iti bag ko? Piammoda siguro. Adda kuarta ditoy bag ko, isu a pinakibianganda. Malasda, ta lipstick ken foundation laeng ti karga toy bag. Ha? Adda kuarta ditoy shoulder bag ko? Apay nga adda met naikarga a kuarta ditoy? Bilangak man. Ha? 10,000 pesos? Asino ti nangikabil iti daytoy? Idulinko daytoy. Mapanakon iti siledko. Lakay Malyong, ni kadi Ma'am Angeli diay rimmuar? Ket, asino koma pay ngay? Wen a, Ruko, dakayo met la ken ni Ma'am Angeli ti ammona ti agmaneho ditoy mansion. Sadino kano ti papananna? Ay, diak ammo a, dinamagmo koma a, Ruko. Pilosopoka met a lakay a. Agdamdamagak iti nasayaat, ngem balasubaska a sumungsungbat. Husto met ti sungbatko a, Ruko, loko. Na. Sadino ngata ti papanan ni Ma'am Angeli? Apay aya a damdamagem dayta? Ania't bibiangmo kenkuana ngay? Padpadamag ngarud ni Madam Ariela. Ta no mabalin, dina kayat a rummuar ti anakna. He, awan bibiangko dita. Ay, wen gayam, Lakay Malyong. Pakilabamto man dagiti sapatosko. Ay, madiak! Apay, buska aya? Adda ngarud papanak. Innak pasukatan ti pilid ti maysa a lugan. Tangdanannak a! Wen a. Danagmon aya. Aha. Mano aya ti kayatmo nga itangdanko kenka, a? 1,000, 2,000. Nagpuskol met dayta a sagsasangaribu, Ruko. Umapalka? Ay, nawaw. Nangalaam iti kuarta. Ay, ket sueldok a, Lakay Malyong. Ha? Apay, mano ti sueldom iti makabulan, Ruko? Siempre, dakdakkel ngem iti sueldom, Lakay Malyong. Mano ngarud, Ruko? Secret. Apay koma nga ibagak kenka ngay? O ania? Ay. Ilabam kadi dagiti sapatosko wenno saan? Ha? Ibagam laeng no dimo kayat, ta ipalabak ken ni Baket Panyang. Ta isu ti ikkak iti uray 5,000 pesos. Ha? Ay, sige, labaak, Ruko. Okay. Mabiit la ngarud, ta iruarko dagiti sapatosko. Ay, mabiit laeng, Ruko. Tay tangdanko ngay. Agtrabahoka pay met a. Adda aya met kasta? Trabaho pay nga umuna, sakbay ti tangdan, Lakay Malyong. Ket no dimo ited ngay, ay nawaw. Talaga gayam nga awan ti panagtalekmo kaniak, a. Dika madanagan, Lakay Malyong. Itedko ti tangdanmo. Danagmon aya. ibagamto man ken ni Madam Ariela. Diak pay la makastrek inton bigat. Ha? Apay, ania? Kua, diak pay nalpas tay as-asikasuek, Malyong. Ania? Ay sus, agsasarunon ti panagpakadam, Panyang. Ania la unay dayta as-asikasuem, aya? Di man maipapan ditoy amo-amoko. Ha? Basta, napateg a banag. Diak ngamin masigurado no naawat ni Madam ti text ko. Mabutengak met a mangawag ta amangan no agunget manen. Sige, ibagakto kenkuana, Panyang. Agyamanak. O sige. Bye, Malyong. Bye, Panyang. Nag-shopping kan sa, Ma'am Angeli? Adu met ti imetmo a simmangpet. Ket, ania koma ita, Mang Rocco? Awan met ketdi, madam. Naimbag man ta inggatangmon ti intedko a kuartam, Ma'am Angeli. Ha? Aniat sasawam? Nakitam ti 10,000 a pesos iti shoulder bag mo? Ania 10,000 a pesos nga ibagbagam? Dimo ammo ti lawlawatem. Adda kuartak ket isu ti inggatangko kadagitoy. Ha! Ket wen met. Adda ti kuarta iti shoulder bag. Ta siak ti nangikabil iti daydiay a kuarta, ma'am. Maasianak ngamin kenka. Ken dimo met ngamin awaten ti aniaman nga itedko. Isu nga inlibasko laengen nga inkabil iti bag. Ken agyamanak ta inaramatmo ti kuarta nga intedko, Ma'am Angel. Ha! Ipulongka ken ni Mami! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo, ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.